esta hermosa que tenemos acá es Guadalupe, aunque sus amigos le dicen Lupe. Lupe es una pitbull. Existe un gran mito acerca de los pitbull, que son agresivos, que son violentos, pero esta fama solo proviene de la manera errónea en que en sus inicios fueron utilizados. Y es que fueron utilizados para actividades violentas entre perros. Lo cierto es que su temperamento, al igual que cualquier otro perro, está relacionado con el trato que recibe. Si estos tipos de perritos son criados con cariño y amor, el pitbull en realidad puede ser una de las mejores compañías que alguien podría tener.